Ini dilakukan oleh seorang bule melepaskan burung, memberikan kebebasan pada makhluk hidup. What's your name, sir? What's your name? I don't have a name. Why? Really? Dia tidak mau ada yang mengambil karena dia mengharapkan burung ini dilepaskan, bukan untuk ditangkap kembali. Semoga burung-burung ini bisa terbang bebas di alamnya. Yes, Krishna. My all being be happy. This one? Ini sama ini belum lagi. Belum. Saya akan bayar ya. Ciki. Mencoba dijual kembali burung. Sangat sulit karena kecil. Ayo keluar. Nice. This one tidak. This one? Akan kembali.